Kardot Nilimon Jorong Pipit Pinibirta Arju Ponikta Mohen tok bi ahem meke chodet ajok lang lok so APH Chelsea sub branch abitunga tumpen kahumridam Chitini phai Croatia ni lakha krepli kor kan the constituency ke parlo langlok so wai kro arong amikar mohen tok bi ahem ke dam tang chitini phai trok arni ajo por phai serke pra achitem apor ahut hem me ke chodet ajok birta achetai along paklang pondu lasong si langlok so all party hills leader conference mate thi hek pen EPHL si langlok so sub branch abitung atum ahin pen kisung ke phodet mohen tok bi ahem an humri dam si kiduk kisung alam thek dam long pen prabjin pen chek ahem i hum ki kim pg aphan lamcha chipite kanglu Lapen lapu kisung ke phodet mohen tok bi ahin pen kaning jepon atengki Karbi Anglong arat chari asong atum ahin pen nangra vek thapusi choning ripon lapen langlok so APH Chelsea sub branch abitung atum nili hem nangke humri apot ning aklong pen churopar pik lopusi ning jepon samilang so pen long ba morning ti Karbi Anglong news mane pini nil tum la APH Chelsea song pen la so langlok so korkan thio musti langlok so mohentok bi vaikro arong amikar mohentok bi ahem kedam tang tarik trok aning ve baji sir kebra chitim apor mohentok bi ahem micho ikderlo sitame inke mohentok bi bangta konani alang lita ke boya joine sai ka chongda dam pu ji pura alang lita dam juilo amase ahema sorde sila so ahema along bange dolo amek jang lablo amase pene alang lituma bangke la so ahemi ke chu thangnata agom chichini onde del la siti bokterai la doni arada tum chepang room si chehang si la so ahemi ke chu ta rabdun si sitame la paghor mate kitun ke dang hem bangke ang ton chu thailo la pente la pu ke do hem binong bang ta ifar chu ikderlo amase ladak ke chu hem ke chu la so paghor me ke chu abangke penan hormu kalukson dolo sitame la dak ruling party tum afan sitame alang tum kerap afan chohang ji pura non ason kahumri na humri thapu sitame alang tum ka chohang batai lo sitame madua song sitame ladak na kahumri abdalo la sinilitum APSL sia song pen ajat wanpi mu bedat pustamin nitum alang li hem kisung pu ajoy ne pen nitum asong pen pini na kahumri na pangcheng lo la pente nang lang lo nitum chipang room si alang li hem nang humri lo apen alang li abangke pini alang lita abang do sitame mo anar juthuna sitame niltum asong pen pini alang li phan thangna ta kerap ke pimuwe sitame niltum jakong pen siniltum asabak rabji pusi nitum chipang room lo pini si chipang room lang pene ahem ki kim piji pene la so phan sinitum chithan pon langlok so rijap longki rong phar arong arada tum thor paksi tobar pi kache selampon Chethan dami longki rong phar arong ke non het penle rong ka choboche kali kedam tang 1903 aningkan penlo non puan owi trok si bag dolo bonta non puhar ni anda Karbi Anglong rachari asong atum mesen atowar lapen dolong pipon pe bonta bang phukilik aporlote longki rong phar arong aphanta kenang sot vot cherek dam nangko Chitini phai Croatia ni lakha kripli korkan thi constituency ke parlo langlok so rijap longki rong phar arong ara tatum thor paksi aning kanwang ason thak don mi kar chingrum si rong atowar pilapen dolong selampon labang solong non ke do bomrat charia som BJP sarkar ahin pen mati Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon Dr. Tuliram rong hanglapen local MSc mati Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso atum aphan kanghon kajin sopen prabjen pen towar lapen dolong nang pipon vek thapusi kachoning ri pedupon samelang sopen longba morning ti Karbi Anglong news ni tum da longki rong pharong nariap ni tum rong si thurpet pe ke klem ni tum abatai hisa melo non chokali ni tum ho 17 ningkan pharokre se troksira ke thom pe ni tu ke klem ke dolong ko te pe the to war ka do ni tum ra so se klem ni bomlo abatai hisa to nelo ni tum ke Tell us
सरकार पेन नांगले तुम्हाना काकेराप थांग ताबिदात मला सतवाल पुथाक ला पेन दुलong Ningkan ube troksi na ke pe ha 17 3 an pen itu klaim bang ni tum sarkar pen kelong bang long le pupe te bon ta pini hem su hum thom pli la pen dolong si ta meni tum la pasa po puche dolong kim bu hop hap la pasa ni tum long cha tela towar la pu ana towar ke no angbong pen da local MEC lo Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso alangli dak nang humri re ma la si vice conseiller chairman non ni tum chingki kedam tang ningkan alom la Duarbagori angkang rong asar atum pen pherang kyamai kang nipon Chitini phaikre hini arni lakhain kora trok Duarbagori emisi constituency ke parlo dolamara rong marjong arong asar Martin Sontimung ahem ahong chotai along TVC lapen TVDC alam the aputhak Duarbagori rong asar atum pen pherang kyamai kang nipon Lasun si Duarbagori angkang rong asar anchingrom si Village Development Committee VDC alam the aputhak Chedondun thekhe pusi rong asar atumpen ningjepon lapen aprang ke Traditional Village Council mate TVC lapen Traditional Village Development Council TVDC puga hutke mesenlo pusi chethanpon bon sitanon ki VDC pu alam the aputhak Chedondun thekhe pusi Duarbagori rong asar atumpen ningjepon Lapen LSC alam the aputhak sitame Hauragat LSC along nangbi pon pera aprang ason bukajan LSC along thotle nangbi pon thunon puta Duarbagori rong asar atumpen pherang kyamai kang nipon ahut ningjepon Kaziranga pen resigning ti Karbi Anglong News Governor pen drafting claim nangi pulo claim that pen afi la pen departmentally pen kado e pachun that pen afi rong asar tumhan a certificate pilo labang so teng rong asar tuma kema teng kapache claim nangi la pen kapachun longya phan alam chak pi that pen afi non bank halabang so certificate nang keron so tame certificate ake join na po la so posi non ri to man ke ning duk piklo la pen ning samse la pen la nilitum ke aning ke hang ala pen ke mang chun chitik bang ke nilitum ke chesong bompo la pen chesong bomji CM sar me thangna pen khara teng TVDC pachu nai pule claim on pu teng pen claim bom sitame non bang ke kopi ko poson pen noksa ko VDC van thu daloma la bang so bu thak tani tum ning duk pik alam lo la pen gaon panchayat puke aron alu long masi gaon panchayat aron alu ke tok long masi sixdul area alu bangke lake applicable gali mane latum ge lason ke chok chip puse hadakta dolo tangte akonon puthot koson si la so bang thujilo ma la bangke nitum ning samse la pe nitum ning dog de la pe nitum chekroy dun de la pe nitum la bang so utha phan ke chesong pon bomila la pen puthot lam ki mi klang thulang la bang ke federation lam the putha patumi dik hata lam CM pen pangdak la pen MLA bang plitum yong si lo nang pilu pute ba lam chak nang pilu pute federation si nang kimpo federation na kimpo te council ta ve thu dat na lata ka phire to ko asenili chunuri gang tung karbirong sarame nirabhavar ame hoi pen council mate tim Karbi Anglong to phan chunring tung atheke la rong sarame atuma ke mang ka pachun vegye phan la pen ka pachun pi vegye phan la hello litu maning ke hang la pen itum dak non ke dosom ke dochoman ke nirabhavar rong sarame arong saratum saide lo la pen la bangso ang bong pen samen itum nirabhavar lo bang ki sia ko ning do alam du thulang la ta chipaklang yi ning hak la ke la hello delimitation pu thak phan delimitation pu thak phan ateke nilitom phan ke Hauraghat homosti sinang pon dat po Hauraghat homosti nang pon dalo pote hapusi bhujok dun po la pen nilitom phan circle office ke recharge tok bi ba PVDC chairman sarkorong phar pen clearation ki pi hor bang ke koson ha silunian su doverji pusi pula mondala bangso bangele tum chak thibune la pen sarkar ke pini tongkrepone pinap tongkrepone ma doverji langne thanga chini ne la soposi ni to phan ke dipu kalite phuluni na pon da ji putha phan bang ke latani tum ning samse dar lo la pen ni tum ning duk chipaklang nang kol la theke इसी के पुदामे में
je Dr. Mumin epor hut ke number district demand committee long amai phu si claim lapson nang nak la si non ke la bangso jo nya pen ke claim kam no ni pilone la pen silang dang pote duar baguri ke mate nire bhawar ke Karbi populated area mane Karbi tum ke ong nai ajulo sela bangso phanyong si thak dak lo pote isi Karbi tum jakong ke boy la pen ke pabubji lapson nang nak taduk la pen jong si tumi em recharge stock bis tame aprang pen chini dun me kasora nitum phan la son nang thara nang tum thur pak pan che song tha putela bang so seng tong dispur di hita le rok ye polo bonta nitum la son ka che song ya war sai ta vedalo pen ka chini dun ta ka son la ke der dun lo ka son pen jok si nitum ma kisung phana lo Borsing teron lapen sikarong chehon pi asopi sima teron pi ningkan troksilo che theklong le lakha krepli korkanthi constituency ke paro langlok so daiber teronarong amikar borsing teron lapen sikarong chehon pi aserjang sima teron pi ingbodet kedamtang surihinira trok aningkan Risiming tipen cepacor si asopota inuto lapen samilang so hitia dungsi hembrit chobocelo bonta kupiko son penlone surhinira kretrok aningkan chitia chiklo simateron piachor risiming tiabang langlokso daiber teronarong aku po hem kacedama phi simateron piabang asopo lapen achor aphan chitekang si konatone koson penlone chikakang daksi piniarnianta thekponong ledat Lapusima teron pi apo apai achikle adonara batum pinangan adim lapen pinangan birta NC chiridun bomlo bonta thangnara birta kemita kelong ledet ajok hemtuni sita kamatha kisung kachingtung penajok chothekhe junthekhe choklem thekhe chodam thekhe pinlo lapen lapu sima teron pi apaya bangke non kesar ki kriya poro aso pi kang bojok ajok kachingtung pen keso cholong loklo Lasi Karbi Anglong sangkurara doan si tame nilisopi sima teron piaphan theklonga bangaling si tame nang birta igwek thapasi apia po achikle atumpen tuning report achikle po men harsing teron mobile number 98644352229 along nang humri ignon posi tuning report samilang sopen long pamoninti Karbi Anglong news hok na do sa tame nang ke klang asonte nitu ningarong pari la ten nang ke klang ta nitu thang ta nang pupe thang ta nang nege je lope ten ke nang reng nang hu nang pa so se lo thang the lo ke do thiko na le daksine do lo pu pura nang ke than de pe Ningkan suri hinira inkora ke thompen inkora pho pharman KSA Hamren Regional Committee along bangphu kilik ke padupon Karbi Charlie asong mati KSA Inglong phopen non suri hinira inkora ke thompen inkora pho pharman Hamren Regional Committee along bangphu kilik pedupon lo bangso kilik ke padupon along ka chepate pon laki mei phuang hoyalong prosonto ingti lapen rostom kathara tumsi chepate pon lo sonthak thaksi General Secretary ang hoyalong laki Endhoni tiso asok terang lapen homson terona tumsi chepate pon lo Sonse ada por phai ke pen kilik pangcheng ponsi arni tili apor tatang pon pen bangso kilik mate bang phu kang wai mesen pen pachun ponlo bangso kilik ke padu pon along non ningkan suri hini rain kora ke thompen ingkora pho apharman KSA Hamren Regional Committee along mei phula pen kongchon bang akimi ingwai ponsi bangso along prosonto ingti mei phula pen andhoni tiso kongchon bang labang hini alang litumsi chepahai ponlo Bangso kilik pedo pondet pen Hamren Regional Committee along mei phu ki mi prosonto ingti pen lamthe paklang ponsi surihini rain kora ke thompen ke wangji ingkora pho la an angbong nili mei phu dotik det longri apharman pen chenglo Karbi arat akisung along kacherap dunji aphan kaike sitami arjap dun thipji pusi alang li pen lamthe chepaklang pon Son CBS Karbi Anglong District along li Meghalaya pen ahoy along kaike suluk sodak atomon ke japla pen anparta Assam Sarkar pen give and take policy ke claim pon along masap tanili tum Karbi Charlie asong pen chekroi dun de la pen pini arni anda Assam la pen Meghalaya along li ahoy along alam ki kijut un edet laki give and take policy ke claim pon ajoini lasi prabjin pen bangso give and take abang ki sarkar atum angbong
Je withdraw serak nangji kali pulo teke wangji arni ke se Hamren Regional Committee pen sodak akache song dengpon nang kok popusi meipu prosondo ingti pen klardak alamthi ningjepon. La pen son thak thak si education a hin sitami Karbi Anglong ar loki ongdung ai school along ki teacher awe. School ahem ki mission awe. La pen than bang do sita asai kache klem dam de la puson adim sitami do ulang. La sila puson along nilitum Karbi lo Charlie asong pen ki pachini pon along Karbi Anglong Autonomous Council pen sitami Jasmet RDP pon bek nangji pusi ke se Hamren Regional Committee mei phu prosonto ingti pen Karbi Anglong Autonomous Council along Education ICEM Richard Tok bila pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangaphan choning opinion nilitum Karbi lo Charlie song Karbi Anglong pen nilitum Central Committee kapin khada ting pen mate nilitum instruction kipia ting pen pini dak Hamren Regional Committee along puchot kali nilitum Harogha Dipu la pen Bokajan pinyar ni sive se long player Regional Committee ta nilitum lo bangso kilik bangso asai pini nilitum pabitoilo laso ting pen pini nilitum dak Hamren Regional Committee nilitum Central Committee pen President Secretary nilitum instruction api ting pen nilitum pan polling officers nilitum pan arpune pek nilitum laso ting men pini dak wang iglo kini la sela bangso Hamren Regional Committee along ada pen non isian ki judan misen pen samjin pen chun pon lo thang chubong chingchek thang alam wiping misen mi phun men chun ponong lo la hala solong ka chipate pon along president ang pen secretary ar polong la ke president ang holong la ke hai prosonto inti si chap hai poniglo la pen secretary mate general secretary ang holong bangala ke Anthony Tiso si chap hai pon